Good morning, phung kaham, jatanano, sung, Rowana Rizak, himlai tu mutabuk, ani kok sana ni musung mani hingga sini tifrao tabuk jacoli jamane sisa sana tu kita kok sana ni bagai, tamu hingga sini tifrao. Koroksa ya korok ni ya bebak koyak zona di pasar non belai ke mane ruk citra hai nuki tongka obong ka Bwsano Bwthar lai mane tam bagi bo Bwsano Bwthar lai ga bebak pun tam maya hai se amsik na norok seraino klai seraino ma hai ke Bwthar mane belai ke no pap no aju hai se te kai sang ke norok jodi serai khai serai di mai angkai buino ri hai ko drop khai di bui ko bang ma boro ri nai tong hai si te bu phano di prasa sini obu sarang nor oma hai ke serai nuk hai mani somoy nor oma hai ke Bwthar mani belai ki saya hai si and sini boro rok mnse komori tongo mnse boro komongoi tongo oboni somoy se sini di prasa rok nakai sengte bu komiru hai si bui ba Bwthar jago nijini Bwsano se Bwtharo ai ke bui ba se Bwthar jama nuk jago tabu khungang ke Sakni Bwsano sak se Bwthar laisu omo to belai ke wana ma sinja ko khaise kupal briman sini phai tongma nugui tongo sing dofa komona nai tongo boro komi ui tongo sini public city already se sing komi ui microscope bungi tongo khaise oboni bisingo se sini tiprasarok oh koroksa korongni rok tamo ngi tong tabu ngangke Bwsano Bwthar jama nugo hai khlaima nugo ubang man nugo haise but balai saya bele omo balai ke saya haise sing nangkhangke sing sari maya khani maya ke pano sing sere rongno masi maya angka angke tampa ke khai omusani question 너는 가오 카이록 마 마야 모모다 꾸누 그리데 하이세 만에 그리 but 승 보로 응카 아세이 파이간게 살자 드냐이 피아바 오짜라이 보여서 마 하게 Bwthar 작 마니 발레케는 카캄보 하이세 발레케는 와나마 신자코 오 룩 너롱 타니 파이가 하이세 보르니 룩 시드라 파이가 Bwsano Bwthar 라이나니 너롱니 코멘션 그리제 너는 원충 그리제 다모 사나이 너럭노 বড়নো সে Bwthar মানো হুঙ্গাঙ্গে সি ওয়াক টনো তো নরক মানে একদম নাস নাংলি হাইছে বড় গঠাং গঠাং ন চেরে কাহাম কাহাম ন আছে ফাইমানি সময় ও মকল নুকমানি সময় সে নরক বংন Bwthari সিমানো হুঙ্গাঙ্গে নর বড় মুনি সুলিয়া আংকে অম সানাই মুসুঙ্গ বেলেখে জলি হাইছে অম হাইকে বড় Bwthar মারো নুগৈ খা খামো হাইছে Sere kaham kaham na omahai ke Bwtharoi norok tamu mannai nijini Bwsano se Bwthari simano bomahai bororok nukjaka erang kerenge Bwthar laimani owai suru nukhwa bego dai se bazar hati os seraina Bwthar si ongake papa mane common sense bini thani kunu kuri haise bad nonsense omo pura haise omahai bororok no angke sanani musungo nol tatong di oma hai ke nung asai phru nono Bwthar gange buma bufa nono pusia we bahai ma tong khamo nung hardly mane belai khai maino mane nangu haise somoy sini gurikha singnugo sini somoy pai tongo buibai dibat khlaijak tongo একদিকে সোসাইটি বো তাবুক সিনি বড় নষ্ট অঙ্গি তং হাইছে তামো সানাই আমহাই বড় রগ ন বুকে হাতে দফা হিনি সিগলায়ো হাইছে খাসিগলায়ো ইয়াং সিনি বড় রগ কাম খাইলাই বাক্সা বা রাজনীতিক থংলায়ো দফানো রাজনীতি বা সুসাও দফানি সামংখ্লাই জমন রাজনীতিক তুই দাওই কক সাও তাই হিংগাংকে তে খরকসা রক হিংগাংকে Dijin poket no azilanya ni, omong mang se haise,
भाई दुनिया बदल गया जमाना बदल गया नरक हाइपनो पाल्टक जायाको हाइसे नरक पाल्टक जायाको हो सिनी तिप्रासा नरक पाल्टक जग्याको एन्ड borok Bwthara to ang tamo sanai haise borok ni sago bunu kri haise borok kathang ka thana Bwthari mano togai mano wak to ga gai nonsense borok and kun common sense kri and borok no sung nu kha ulai tung nai mo o musu bai basa mas husaw haise o ma hai borok no musu bai basa mas husaw ni dofani samung khlai kolam tisra sra ke himbi tongu sini dofani society nga sini tabungni generation sererok bebak borok bebak tiprasa je serai sini generation phai ke nai rok phiaba sung jago o generation no Bwthari tongu sung niji ba niji public no sung comedy den haisi sung bo hala soika and wana wa haisi belai ke oma hai rok no sini tiprasa rok tisari haise khorang tisai hangke prok tebo bari ne haise oma hai ke te Bwthalai na tokhalai nai dini sung buni dofani borobai Bwthar jama tokthar jama nijin dofani borobai khlaijak tongo mane sung wanchuk sidi bo jaga soika babak tiprasa rok khorang tisari haise babak tiprasa rok thanjang di haise sung tiprasa ban khorang mati salai nai phiaba omo Bwthalai male belai saya haise sung borok no public no sung tebo sunang haise sini o generation no sung tebo tu buron nangu phiaba generation no comedy siklang tongu hinggang ke sung bahai ke soba krak khlaimanai bahai ke thanja tongmanai bahai ke sung sijang nai haise omo sini ha hini sung bahai ke borok kubang ke phunung manai wana ma sinja asik no belai kai hambai sin tiprasa rok thanja tongdi o chobano sung successful khlainani bagai joto khorang baksati sadi tei nogo tongai phano sung khorang mati salainai kaham comment ma khlainai sung bebak pal baksa ke sino sanmung rong no o tiprasa eko teo illegal migrant no rikhlainani tei oboni sini step sini separate state nango sung gerata dirpalen omo dakti no movement no sung dakti tunani bagai hambai